أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Унти буго хвалил чапар. Унтарав чиясе гьабизе кколел адабазул баян. Унтарав чияс сабру гьабизе суннатаб буго. ЧӀалгӀун, рахӀатхун вукӀинеги, гӀарзахъдизеги карагьатаб буго гьесие. Амма дур тӀалаб гьабизе кколев тохтурасда цевеги, дутӀа дугӀа тӀалаб гьабун гьудуласдаги, вацасда цевеги диналъул гӀарзахъдизе какараб карагьатаб гьечӀо. Кинниги гьенибги зигардичӀого, угьдичӀого, нилъерго бугеб къварилъи загьир гьабичӀого чӀанани лъикӀги буго. Гьедин гьабилалдасанги гьелъул бакӀалда, унтиялъул, угьдиялъул, зигардиялъул бакӀалда тасбихӀ, тагьлил, гьелде машгъуллъизе лъикӀаб буго. ХӀатта лъикӀал чагӀазул хӀакъалъулъ бицун, гьезул хабараздалъун нафс машгъул гьабизеги гьеб бакӀалда суннатабги буго. Унтарав чиясе хасго хирияб буго унтун вугеб мехалъ Къулгьу цӀалулев вукӀине. Лав анзална уги ахиралда щвезегӀан гӀемер цӀализе. «Ла илагьа илла анта субхӀанака инни кунту миназ-залимин» абураб гьаб аятги гӀемер такрар гьабулевлъун вукӀине. Хвалил унтуда вугев чияс гьал дица тӀадехун рехсарал жал гӀемер цӀаланани, иншааллагь, хьул буго гьесул рухӀ бахъи битӀун ккеялда. Гьел цӀакъ кири цӀикӀкӀарал аятал руго. Гьедин хъван буго Бушрал Карим абураб тӀехьалдаги. Аллагьасда лъикӀ лъала. Унтарав чияс гьадаб «Ла илагьа илла анта» абураб жо ахиралде щвезегӀан 40 нухалъ цӀаланани, цинги гьев хванани, гьев шагьидлъун хола. Нагагь сахлъанани гьев чи гьеб унтудасан, гьеб жоги цӀалун хадусала, киналго мунагьаздасанги вацӀцӀалъун сахлъула, тӀаде вахъуна гьев чи. Гьал цере рехсарал жал ккола рухӀиял дараби, Аллагьасул гьайбатал ва берцинал сайигъатал. Гьез ракӀаздасан кьаву инабула нахъе, черхалдасан гьалаклъиги тӀаса босула. Къуръаналдалъун дару тӀалаб гьабуларев чиясе дару букӀунаро. Къо тӀаде ккедал Аллагьасухъе кӀанцӀуларев чи хунго лъикӀ. Амма дару хӀалтӀизабугеян абураб магӀнаги гуро гьелъул. Исламалъ дару гьабизеги гьукъун гьечӀо, дару гьабиян ахӀулелгицин руго гьелъ. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго: «Нужеца дару гьабе, я Аллагьасул лагъзал. Аллагьас цониги унти рещтӀинчӀо цадахъ дару рещтӀинаб гуронани», – абун. Амма лъазе ккола, сабаблъун дараби тохтурзабиги гьарун, сахлъизе цохӀо Аллагьас гьарулелъи, даруялъги тохтурзабазги гуреб, даруги тохтурги сабабал рукӀуна, сахлъизавулев чи живго Аллагь вуго. Ибрагьим гӀалайгьиссаламас абулеб буго, унтараб мехалъ гьес, ай Аллагьас, сахлъизе гьавула дун абун. Ос абулеб гьечӀо, тохтурас гьавула, дос гьавула, ос абун буго, Аллагьас сахлъизавула дун абун. Гьанже тохтурас щиб абурабилан унтун вугев Абу Бакар асхӀабасда гьикъараб мехалъ гьес жаваб гьабун буго, тохтурас, ай абулеб, ос абулеб буго, Аллагьас абуна, дун диего бокьараб жо гьабулев вуго абун. Аллагьас абиларищха, дун диего бокьараб гьабулев вуго абун. Бокьани сахлъизавила, бокьани унтизавила, хвезавила абун. Ай, гъос кинабниги жо, тохтурги кинабниги сабаб-дару Аллагь вихьун вуго гъосда, Аллагьасе тӀамун вуго. Гьединлъидал даруялда гьелъ сахлъизарулин абун ракӀчӀарав тохтурасда мугъги чӀван гьабураб жо, гьев чи ширк гьабурав чи кколев вугоха. Тохтурасухъе инги, дараби хӀалтӀизариги гьел нилъеца гьаризе ккола, гьел Аллагьас нилъее унти сах гьабизе сабаблъун гьарурал жал рукӀинги лъан. Амма ракӀчӀеги мугъчӀвайги кинабго Аллагьасдехун букӀине ккола нилъер. Аллагь сах гьавулевги унтизавулевги кинабго жо гьавулев Аллагь вуго абун. Унти къварилъи цӀикӀкӀиналдалъун Аллагьасдасан хвел гьаризеги беццараб гьечӀо. Гьарун гуронани чӀоларев вугонани Аллагьасда хвел, гьадин гьарила гъос: «Я дир Аллагь, дуца дун чӀаго те, чӀаголъи дие лъикӀаблъун бугегӀан заманаялъ, хвезеги гьаве, хвел дие лъикӀаблъун бугегӀан заманаялда», – абун. Гьедин абулеб буго кьучӀаб хӀадисалдаги. Амма жиндирго диналъулъ питна кколеб бугонани, хвел гьаризеги гьеб бакӀалда бокьизе бегьула чиясе, гьаризе бегьула гъосие. Унтарав чиясе суннатаб буго жиндир гӀамал-хасият берцин гьабизе, Гьанже унтарав чиясеги бугонаниги, жакъа нилъее киназего бугеб жо буго гъоб. Унтун гурого чи холарев вукӀанани абилаан гъоб, нилъ унтичӀогоги бокьарал лахӀзаталъ, бокьарал заманалъ хвезе бегьулел чагӀи ругелъулха, гьанже унтун лъугев чиясе букӀинарищха цӀакъго-цӀакъ суннатаб? Гьанже гьедаго цадахъ релълъун букӀинаха, нилъги кидал тӀаде гӀажал щвелел лъаларо нилъееги, жиндирго гӀамал-хасият берцин гьабулев вукӀине, дуниялалъул ишазул хӀакъалъулъ дагӀба-рагӀи гьабичӀого тезе, жиндир хӀухьел, жиндир хурхен бугел хал гӀадамал щал ратананиги, унел хӀалтӀулеб хъулухъалда ватананиги, чӀужу лъимал ратананиги, мадугьалзаби ратананиги, гьудул-гьалмагъзаби ратананиги, гьел киналго рази гьаризе кӀванагӀан. Нилъеца гьеб жо халда гьоркьоб гуреги, киса-кибеги хӀалтӀизабизе кколеб жо буго. Аллагьас гьедин гьабизе нилъее киназул тавфикъ кьеги. Гьединго Аллагьасе шукру гьабулевлъунги вукӀина. Гьесдехун ракӀ лъикӀ гьабулевлъун, ай пикру, занну берцин гьабулевлъунги вукӀина. Хасго гьеб гьабизе ккола хвалил унтиялъ унтарав чияс. Унтун вуго сахлъулареб унтиялъ. Муслимица биччараб кьучӀаб хӀадисалда абулеб буго, нужер Аллагьас, аварагас абулеб буго, нужер цонигияв киданиги хвезе чӀоге, ТӀадегӀанав Аллагьасдехун пикру берцин гьабун гуронани абун. Пикру берцин гьабила, масала, Аллагь дида гурхӀула, гьев дида тӀаса лъугьуна, дие гӀазаб кьеялдасан, дир гӀибадат-тӀагӀаталдасанги гьесде щибниги хӀажат жоги гьечӀо, дие Аллагьас гӀазабги гьабиларо абураб гьададинаб пикру цӀикӀкӀинабун доб Аллагьасдехун додинаб жоялда вукӀина. Бухариясги Муслимицаги бицараб кьучӀаб хӀадисалдаги буго, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугила, магӀна буго гьелъул, дун дир лагъасул пикруялда аскӀов вуго. Гьес дидехун пикру гьабе абе жиндиего бокьухъе. Дун жиндие гӀазаб кьолев, дун жиндие хӀинкъи кьолев, додинав вугин абун гьабичӀого ха нилъеца, дин хӀакъалъулъ Аллагьас пикру, нилъеца пикру гьабейила лагъас гурхӀулев, тӀаса лъугьунев, мунагьал рахчизе бокьулев, мунагьал чуризе бокьулев, лагъ къватӀичӀвазавизе бокьуларев, додинаб лъикӀаб берцинаб тӀабигӀат-гӀамал нилъер кигӀан гьечӀонаниги, Аллагь дитӀа гурхӀула абураб пикруялда вукӀайила чи, хвалил унтиялъ унтарав чи. Гьединаб пикруялда хванани чи, гьедин дуда Аллагьги ватизе вугила. Гьединлъидал хвалиде гӀагарлъараб заманаялъ гьаб хӀалалда вугев чиясул Аллагь гурхӀиялда бугеб хьул хӀинкъиялдасан цебе ккараблъун букӀине рекъараб буго. ХӀинкъи бергьиналдалъун хисизабизе кӀолеб жоги гьечӀелъул. Амма сахав чиясулин абунани, хӀинкъиги хьул бащад букӀине кколеб буго. ХӀинкъиялъ гьев лъикӀаб гӀамал гьабизеги, квешаб гӀамал рехун тезеги ахӀула, хьулалъ гьев хьул къотӀиялдасанги рикӀкӀад гьавула. Хьул къотӀиялъ квешаб ва шаригӀаталда какараб пишаялдасанги чи рикӀкӀад гьавула. КьучӀаб хӀадисалдаги абулеб буго, инсанасул хьул къотӀи цӀикӀкӀун бугонани, гьесие хьул гьабизе лъикӀаб бугилан. Макруялдасан божилъи гьесул цӀикӀкӀун бугонани, гьесие хӀинкъи лъикӀ гьабизе бугилан. Ай, Аллагьас гурхӀулев вуго цӀакъго абун мунагьазулъ рещтӀун вугонани чи, гъосие цӀикӀкӀинабилила Аллагьасехун бугеб хӀинкъи. Цониги бергьун гьечӀонани, кӀиябго бащад букӀине лъикӀаб бугиланги буго, лъикӀлъалев Аллагьги вуго. БакӀал толеб мун лъеца, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.